Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firme! Un felis anochi tambe awe djamars, 12 di mart. Danki pa permiti nos un bia mas den boso kas ku e programa Prohibí pa Lubidá. Un siman kayente tras di lomba, un weekend kayente tras di lomba, kabamentu di un siman. I awe nos ta atrobe huntu ku bosan. Hopi yamada. Kòrda bon, riba djamars e programa ta kuminsá nuebe or di anochi. Nos ta tin kuater yamada awe. Nan ta sintonisá Radio Mas, ta tende manera ta toka bòbeleng, pero nan a kere ku Prohibí pa Lubidá ta bin. Riba djamars nos ta nuebe or pa dies or di anochi. Djaweps ocho or pa nuebe or di anochi i djasabra ocho or pa nuebe or di anochi. E celular pa comunica cu nos mandando messagenan ta sinku diesocho binticuater sinkuenta i ocho. E celular pa manda sms, mensahe di texto, ta sinku diesocho binticuater sinkuenta i ocho. E BB pin di MFK ta bintinuebe CBA un tres sinku. E BB pen di MFK ta 29 CBA un tres sinku. Konektá na dje, nos ta keda mantené bo di diferente informashonnan ku nos ta manda tambe via di broadcast message i tambe obviamente keda kòrda bo riba e programa aki tur djamars, djaweps i djasabra anochi. E email adrès ku nos ta hañando diferente emailnan durante simannan for di dia e programa aki a kuminsá ta info at mfk punto an. E email adres pa komuniká ku nos kalke otro un detaye ku ke wòrdu atendé, konsehonan, tópikonan ku nan ke pa nos atendé, info at mfk punto an. I e puntonan obviamente di kontakto, nos Twitter account, Appelstart Gerrit Schotte, nos Twitter account, Appelstart Gerrit Schotte. Facebook, bo ta bai na facebook dot com slash Schottegerrit, bo ta yega na nos fanpage. Einanan tambe bo por sigui tur e notisianan, tur e potrètnan, tur e dokumentonan ku nos ta papia durante e programa. Bo por haña nan riba facebook dot com slash Schottegerrit. I atrabes di Instagram tambe ku ta un un di e viabilidatnan digital awe di social media. Bo ta bai na Appelstart Gerrit Schotte, bo ta haña tambe nos account di Instagram. I manera bo san ya sa e kanal di YouTube atrabes di youtube dot com bo ta bai na youtube dot com bo ta tek Gerrit Schotte den anto bo ta drenta den e kanal di nos di Movimento Futuro Kòrsou di Gerrit Schotte i bo ta haña tur e programanan aki online mañan meinta esun djawe den oranan di meinta lo wòrdu butá ku bo por ripití e programa aki digital. I awe un tópiko manera nos a broadcast aworati pero e tópiko ta mará na diferente otro puntonan awe. Puntonan manera nos a bisa, puntonan aktual di Locual ta aconteciendo den politica. Nos lo papia awe over di e biahe na Venezuela, pero nos lo tin diferente otro puntonan tambe cu nos ke toca awe nochi y comparti hunto cu bosan. Awe, obviamente despues di un weekend caminda cu dia sinku di maart, djamars ultimo, Nos a wòrdu notifiká, i mi ta kere tabata ta un notisia ku a gai a kai apesar ku tur hende tabata sa ku presidente Hugo Chávez Frías tabata tin su malesa, kanser, i ku na un dado momento por ta lo a kondusí na finalmente su fayesimentu. Apesar di esaki tòg e kos a kai manera un baño di awa friu. I nos a kompartí i sumanta nos tin e karta. Por ta awe ta bon tòg pa nos share e karta aki ku nos a manda pa señor awe ya kaba presidente señor Nicolas Maduro. E karta ku nos a manda i nos a entregá na Konsulado General i el a bai via Kansilleria. Pa en aquel entonces vicepresidente di Venezuela, señor Nicolás Maduro, kaminda nos a kompartí nos deseonan mas profundo na su persona, e ròl ku e ta hunga awe e dia ei den gobièrnu, e amistat ku e tabata tin ku señor presidente Hugo Chávez Frías i en totalidat di e pueblo venezolano ku na e momento ei i mundu henter ku tin simpatia na lidernan ku a surpasá di ta lider a bira lidernan mundial i awor aki ya kaba bo por weta na Venezuela ku el a surpasá simplemente di ta lider, un lider eskohé dor di su pueblo i awor aki nan ta papiando di e ikono, nan ta papiando di e símbolo, nan ta papiando ya kaba di un persona ku a laga un marka den historia di e pueblo venezolano ku simpatisantenan den un gran mayoria ku ta den e sentido aki positivo. Ya, i manera semper di den tur pais oponentenan ku obviamente ta konsiderá ku tur lokual el a nifiká pa e pais tabata negativo. Pero esei nos ta lag'é pa e pueblo venezolano ku un bia mas a base di nan konstitushon Dia dieskuater di aprel próksimo lo skohe un presidente nobo pa e periodo di seis aña un bia mas, manera nan konstitushon ta indiká na momento ku den e kaso aki e presidente fayesé. I nos ta share e karta aki. E ta un karta ku nos ta Nos ta share ku bosan pa bosan mes lesa i komprendé un tiki tambe ta ki tipo di relashon inderdat Gabinete Schotte a sabi di buta riba pia. Mi persona a sabi di enkaminá ku un gobièrnu ku pa shete aña largu, promé ku dies di oktober 2010, tabata tin un mal relashon entre e gobièrnu antiyano, e gobièrnu di Kòrsou ku e gobièrnu venezolano. I un gobièrnu ku por sierto manera bo san sa for di diesnuebe 86 ora Shell Corporation, Shell, e kompania ku tabata ta operá for di añanan den komienso di siglo 19 tabata operá e refineria akinan na Kòrsou ku nan a krea pa por rafiná tur e produktonan den e kaso aki ku ta bini for di Venezuela a bandoná e pais aki i ta e kompania di estado, den e kaso aki esun di Venezuela, PDVSA, a tuma e operashonnan aki over i te awe ta PDVSA ta operando nos refineria na Kòrsou. P'esnan ku ke kuminsá rabia, ke kuminsá envidiá, ke kuminsá sinti mas odio i na un dado momento ekspresá esaki di un manera, na momento ku pueblo venezolano skohe nan presidente nobo, no duda ku nos lo tei presente pa toma di posishon di e presidente nobo elegí dor di su pueblo ayanan na Venezuela. No duda, Kuminsá rabia for di awor aki, kuminsá envidiá for di awor aki i kuminsá sinti mas odio for di awor aki. Ta p'esei dja desdi mai nos a ora nan a lanta e mentira i kalumnia atrabes di un korant tambe ku awe e korant a haña un bia mas e korant a haña un un klap den nan kara ku poko di e doño di e korant a skibi ku un miembro di e Servisio di Inteligensha di Kòrsou, VDC, no a pasa screening pa el a bira e direktor interino di Veiligheidsdienst di Kòrsou. Awe, e gobièrnu aktual a hañ'el di saka un komunikado pa indiká na e korant aki i indiká na tur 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 medionan di prensa na Kòrsou ku e informashon aki ku a wòrdu saká ta kompletamente robes. Kompletamente robes. Pero ya, asina aki tambe ora nos a bin bèk for di Venezuela, pueblo di Kòrsou por a sigui kon un miembro di Staten frustrá a saka e blasfemia den mi direkshon ku nos a bula bai ku delegashon di Haiti Caracas. Mi no por ninga, nos tin un hopi bon relashon ku e gobièrnu haitiano i mi ta aprobecha e oportunidat aki pa mi saludá henter e komunidat haitiano. Bonsoir, ça va bien? Tèt Kalé, Michel Martelly. Anto Tèt Kalé ta mesun kos ku akinan na Kòrsou for di aña 2007, promé ku Michel Martelly a pensa oy di bira presidente di su pais, el a usa e palabra Tèt Kalé na su idioma, den e kaso aki kreol, ku ta nifiká tur tur. Tur tur. Ke men Tèt Kalé ku Michel Martelly i a bin resultá ku for di 2007 ku mi ta den e kontienda elektoral, m'a bin ta usa e slogan di tur tur ku Schotte, anto m'a bin konosé un presidente ku a gana ku su slogan tambe ayaná na Haití, Tèt Kalé, tur tur ku Michel Martelly. Un saludo na e komunidat haitiano di Kòrsou. Un bia mas mi ta kere bosan sa ku nos a haña e momentonan den tempu tambe. Eimal nos tabata na Caracas di probechá i hiba kombersashonnan tambe ku boso presidente di Haití i tambe boso promé minister señor Laurent Lamothe i nan semper ta papia di boso i manera boso an presidente bisa na diferente okashon i tambe akinan riba Brionplein último ke tabata na Kòrsou ku Tur haitiano ta welcome pa bin duna nan aporte na nan pais por sigui avansa, pasobra e gobierno en todo caso di nan a bini pa trece cambionan radical den e pais aki. Un saludo pa e comunidad haitiano cu nos ta respeta, cu ta un comunidad trahador mei mei di e comunidad aki di nos Corsou cu awe nan sa di duna nan granito cu ta paga nan belasting. Ku ta paga i duna kontribushon pa bèrdat e pais aki por avansá. I durante henter e proseso aki shonnan pa nos state, for the record, i e karta ta online kaba? E karta ta online kaba, e karta ku nos a manda pa awe ya kaba presidente enkargá señor Nicolas Maduro, bo sa mes lesa un karta ku nos a saka seis di mart e ta riba facebook dot com slash Schotte Gerrit, bo ta lesa e karta pa bo mes. I esaki ta e relashon ku nos a bai laga atras i nos ta spera ku e gobièrnu aktual sabi di probechá no solamente ku e gobièrnu venezolano pero tur sobrá gobièrnunan den region ku nos a sabi di enkaminá un proseso regional pa Kòrsou bèk ta riba e mapa kaminda semper nos mester tabata ta. I diferente tópikonan, ekonomia di mundu, aparentemente mirando kon e akontesimentu pasobra mi ta kere si no papia di Schotte durante un siman akinan na Kòrsou, niun hende ta sinti nan mes felis ku lokual nan publiká den nan korant òf papia na radio. Anto aki poko dia mi ta kere si nos tin ekonomia di mundu ta malu, Ansumanta, mi ta kere nos ta bai tende ku ta Schotte su falta. Ekonomia di mundu ta malu, ta Schotte su falta. Shownan, ex prome minister Schotte, awe miembro skohí dor di boso, ku ta mi pueblo, a biaha bai Venezuela. A titre personal, e delegashon tabata delegashon Schotte, huntu ku un asistent, señor Ramsay Sumanta, Nos dos a bai Venezuela, e ticket ta kosta 632 florin ku 80 sèn pa persona, nos a bula ku Inselair, e buelo tabata ta buelo shete i 655, ante buelo di retorno tabata Inselair 7 i 656. Esaki ta propaganda no pagá pa Inselair, pero nos tin ku papia kos manera e ta. E bèrdat ta ku mi sí no a bula bai Aruba pa mi yega Venezuela, ami a sali for di Kòrsou, un buelo di mei ora, nos a yega Venezuela na Maiquetía i nos a wòrdu risibí dor di dos personal di Cancilleria venezolano i nos a sali bai den un, sí, un motorraid, paso nan ta tin un motorraid wardando i nos a bai direkshon di Caracas. Kiko ta un motorraid? Su manda ta bai over na buta e potretnan. Un djis aki ku bosan ta weta kon boso eks prome minister, aktual miembro di parlamento ku mucha honra di nos dushi pais representando boso, a wòrdu hibá kaminda nos a hospedá dos anochi ayanan na Caracas pa finalmente djabièrnè nos a hasi akto di presensia i duna honor na lokual presidente señor Hugo Chávez Frías a nifiká pa mundu, pa esunnan ku a gust'é i pa esnan ku no a like. Nos a tin ku paga nos rèspèt i nos ta ei den bon i den malu. I no ta ora ta den bon nos ta kore bai e pais, no, ta juist ora sin situashonnan ferfelu ta e momentu di duna bo kara. I ta esei ta lokual nos a hasi, dispensa n'esnan ku a sinti nan mes ofendé, ku n'un dado momento por ta a parse ku e trato tabata mihó ku nos aktual promé minister, pero esei no tabata intenshon, pero ya manera nan ta bisa, verschil moet er wel zijn. Anto den e kaso aki tin un verschil, pasobra despues di shete aña di un mal relashon, ta mi persona komo prome minister tabata sabi di duna respèt i honra na un gobièrnu elegí demokratikamente. Anto e kon aki ta pay off. Ora bo sa di trata anto shownan djadumingu ei ultimo Farid Zakaria, un periodista ku tur djadumingu na CNN tin un relato di situashonnan ekonómiko. Bai wak, bo ta ñela riba CNN, Farid Zakaria. Bo ta weta kon el a relatá kon importante awe ta pa Merka tin pronto un akuerdo di negoshi sea ku Venezuela òf ku Saudi Arabia pa suministro di barinan di krudo pa e próksimo sinku dies añanan pa nan por tin garantia pa nan por laga nan ekonomia sigui avansá. Papiando over di ekonomia di mundu. Shownan mientrastanto medionan di prensa, miembronan di Staten frustrá, periodistanan ku nan pèn ta skibi segun e gòlpi di e, ku yama e paloma riba e papel bruin? Suikerdiefje, ta lora kriminalidat, ta di fiesta. Anto proyektonan pa mas, pa mas belasting na kaminda, deurwaarde ku ta bai wòrdu mandá pa pueblo di Kòrsou, penshonadonan, skucha bon, penshonadonan ku un bia mas ta bai un gòlpi, nan no a kaba ku bosan, seguro médiko básiko tabata un, di dos a bin e aov, di tres ta na kaminda, mañan den Sentrale Commissie nan ta kuminsá trat'el den Parlamento. Un lei tambe purá purá trahá den òktober di 2012, entregá dor di e golpistanan i ku awoki finalmente yega pa bai Parlamento. Nos ta bai papia di dje un bes aki. Kriminalidat ta di fiesta, pobresa, falta di formashon i desempleo obviamente ta di fiesta, anto nan ta dedikando tempu ku Schot a biaha sea komo delegashon haitiano òf delegashon mi sa, delegashon peruano, delegashon kolombiano. Shownan, mi por a biaha ku tur e delegashon ei, pero na final di dia e yu aki ta sinti su mes orguyoso di ta yu di Kòrsou. Anto Gerrit Francisco Schotte, nasé nuebe di sèptèmber diesnuebe shete kuater, a yega komo un yu di Kòrsou Venezuela pa paga su honor i rèspèt na señor Hugo Rafael Chávez Frías, presidente electo dor di miyones y miyones di venezolano aynan na Venezuela. That's it. That's it. No tin ningun historia mas. Ante esnan cu ke bende corant, crea sintonia na radio, parlamentarionan cu ke tene na saya di otro pa nan ta den publicidad, pa nan ta den noticia na momento, na momento cu otro ta noticia, esaki ta e berdad. Y tur sobra cos ta inventa. Y ta p'esey nos a buta riba Facebook tambe djadomingo ultimo. El odio es uno de los sentimientos del ser humano que nunca tiene la razón. Anto pa mi terminá Venezuela, paso pa mi ta capítulo será, e capítulo ta habri ora nos bolbe bai. Anto un bia mas pa esnan esnan ku ke tin envidia, esnan ku ke kuminsá rabia, kuminsá rabia awor. Paso dia mi bai, mi ke tende nada. Anto su manta ku su lens largu ta bolbe bai. E ta bolbe bai. Anto kidou nos un bai ku un video camera tambe pa nos graba henter e momento. Ta p'esei na Venezuela alto funcionarionan a bisa mi, Hay primer ministros y hay paracaidistas. Esun ku no ta komprondé, puntra un hende grandi banda di bo. Esun ku no ta realisá kiko e venezolano tabata kier a bisa mi, alto funshonarionan ku a kompartí ku tin un verschil, Schotte, tin un verschil. Tin hende ku ta wòrdu skohé, anto tin hende ta kai ku parashut den stul kere ku nan ta skohé. That's it. Anto nan a yama nan parakaidista. Pero ban sigui, mientrastanto a dediká djabièrnè for di ki ora? Un or di mèrdia ku nos a sintá riba un stul prominente Ayanan na Caracas den Fuerte Tiuna, djabièrnè un or, djasabra, djadumingu, djaluna, te awe ainda no, djaluna, a dediká kuater bia bintikuater ora na mi persona. Mientrastanto ku akinan na Kòrsou desempleo ta di fiesta, kriminalidat, formashon, falta di formashon di nos muchanan Ta di fiesta, anto pobresa ta vislumbrando mas ku nunka den nos pais. T'esaki ta lokual Gabinete Wilsoch ta dediká su tempu na dje. Anto, no opstante ku a pasa presupuesto di pais 2013, di dos siman di yanüari pa oumentá OB di seis pa 9%. A introdusí un seguro médiko básiko sin ku abo lo haña pago di dòkter di djente, dentista, sin ku abo lo haña pago di dòkter di wowo na momento ku bo mester di bo bril. Ta introdusí bèk agrekonan, generatornan di hür for di afó pa produsí koriente, oumentando tarifa oumentando tarifa na yanüari ku 10% i 7.5% riba awa, febrüari oumento di koriente 5.8% i awa 2.8% adishonal di lokual a subi yanüari. Anto gobièrnu tambe a anunsiá ku nan lo bai over na fia plaka, 700 mion florin ku nan ta bai bolbe fia komo gobièrnu den e próksimo añanan. Anto ta dediká kuater bia 24 ora. Elgin, mi ke men, ta nadi papia no tin, nadi hasi no tin na Kòrsou. Anto e kos no a kaba. No a kaba, señores. Pueblo, e kos no a kaba. Wanta bo kurpa, mas medida. E minister di Finansas a anunsiá un par di siman pasá ku e ta bai bin ku 25 medida adishonal n'esnan ku ya kaba nan a implementá. Anto, nan a kuminsá lòs nan. Mañan, pueblo, ate aki. De waarnemend gouverneur. van Curaçao biedt aan de Staten ter goedkeuring aan een ontwerp vaststelling landsverordening onroerende zaakbelasting 2014 en wijziging van de overdracht landsverordening 1908, de algemene landsverordening landsbelastingen, de landsverordening verheffing belastingsschulden bij vertrek 1977 en de landsverordening op het beroep in belastingzaken. Pueblo, nan no a kaba ku bo. Awoki nan ta kabi hinka nan brasa kompleto den bo saku. Anto e penshonado ku a traha e último 30 añanan, 35 añanan di su bida, el a stòrt den su fondo di AOV, ku pa negligensha den e último 16 añanan, fe 1997, ku APNA i SVB su direktor ta manda bisa ku e AOV su fondo ta bai bati bankarota, abo ku su AOV tabata na peliger si algu no lo a sosodé, awor nan ta bai takser bo tereno ku bo kas riba dje, nan ta bai bepal un economische waarde riba bo kas, anto nan ta bai subi grondbelasting. Nan ta bai subi grondbelasting pasobra nan mester di sèn. Anto pa falta di kreatividat, no a keda nan nada otro ku simplemente traha un proyekto di lei, anto presentá esaki na Parlamento. Mañan, djarason 13 di mart, nuebe or di meinta, e ta butá riba agenda pa nan kuminsá trata e proyekto di lei nobo ku yama Subida di grondbelasting. Ke men nan kaba ku bo? Por fin ba kaba di paga bo kas, pa paga bo hipotek den e último 25 añanan, ba baha ku penshun, meresidamente ba duna bo kontribushon, anto awor a kuminsá un proseso nobo pa abo, pueblo di Kòrsou, bo bai paga mas grondbelasting. Kon? Nan ta bai bin ku modelo awor aki di evaluá, takseer bo tereno ku bo kas, anto dun'ele un economische waarde. Antes, bo tabata paga grondbelasting basá riba bo huurwaarde di bo kas. Awor nan a disidí ku nan ta bai traha riba bo proseso di un balor ekonómiko. Ke men, señores, gabinete Wiels Hodge no a kaba ainda ku e pueblo di Kòrsou. Nan tin mas medida ku nan a anunsiá ku nan ta implementá promé ku e promé kuartal di aña 2013 pasa. Ke men, esaki bo ta haña na momento ku bo tin un gobièrnu di traishon. Un gobièrnu ku bo no a skohe, un gobièrnu kaminda miembronan di partidonan ta disidí ku di nochi pa meinta nan ta hòrta stul di nan partido bai forma gobièrnu, otronan ku a gaña tur su votadónan ku e tabata bayendo rumbo di Waspunt, anto diripiente a dobla bai direkshon di Fuik, usando palabranan grandi, palabranan bunita, palabranan ku nos por a tende awe na momento ku ayanan na Cuba. Aktual presidente señor Raúl Castro a duna Machado, e di dos hòmber José Ramón Machado Ventura di 82 aña e nan nos bisa e premio, e e título di honor mas grandi ku nan ta konosé ayanan na Cuba ku yama Orde Playa Girón. Esaki ta e hendenan ku sa kiko ta soberania. Ta esaki ta e hendenan sa kiko ta lucha pa libertat. Pero ya, akinan na Kòrsou, hopi a wòrdu engañá. Pero na un momentonan aki bo ta sintiendo di bèrdat, realmente, e efektonan di un gobièrnu di engaño, un gobièrnu di traishon. Nan a anunsiá 25 medida ku ta na kaminda. Poko di den un entrevista, señor Daniel Hodge a ninga ku e tin konosementu di e medidanan ku su propio minister di Finansas a anunsiá i medionan di prensa a skibi di dje. Anto e medionan di prensa no ta esnan ku awe ta haña un bòftá den nan kara pasobra nan ta kana publiká kosnan robes. No, esaki ta un medio di prensa ku ta verifiká lokual e ta skibi promé ku e skibi. 25 medida on top di lokual ya kaba a wòrdu hasi den e promé tres lunanan di gobièrnu Gabinete Wiels Hodge. I shonnan, e 25 medidanan aki, poko di un di nos miembronan di MFK a a publiká riba Facebook e artíkulo dje korant. Pasobra ta fresku den nos memoria na momento ku hende ta anunsiá lokual nan ta anunsiá, anto ku bo ta puntra bo mes abo ku ta den polítika ta kua ta e medidanan? I e preguntanan aki na momento ku bo tende señor Daniel Hodge komo prome minister awe dje pais aki ta ninga rotundamente ku e sa di 25 medida ku ta na kaminda, awe ora nos tin ku konstatá e dokumentonan aki. E dokumentonan aki di e proyekto di leinan ku mañan ta wòrdu tratá den Parlamento, shonnan, ta bèrdat? Mas medida den bo direkshon. Belasting OB, e proyekto di lei pa subi OB tambe a yega. Ate aki, ate aki, nos tin e. Tambe, waarnemend gouverneur van Curaçao biedt aan de Staten ter goedkeuring aan een ontwerp-landsverordening tot wijziging van de Landsverordening Omzetbelasting. Ate aki. Definitivamente, fechá kuater di mart 2013, firmá dor di Minister di Finansias ad interim, Earl Balborda. Jardem tabata afó atrobe, biahando, señor Earl Balborda ñe ta firma e proyekto di lei. Ate aki, OB te subi di 6% bai 9%. Anto, nos haña karta di e organisashon di Punda, DMO, Downtown Management Organization, e mesun dia, 4 di mart. Nan a hinka e komersiantenan di Punda den un komishon. Wak ki nan hasi awor, pueblo? Nan di ku nan, No, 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 nos hinka bosan den un komishon pa tur lokual nos a hasi fout den e proyekto di leinan ku nos a traha, pa bosan duna nos ideanan. Awor, nan a hinka e komersiantenan di organisashon di DMO den e komishon ku gobièrnu, anto djaya banda nan ta manda e lei parlamento. Mesun kos ku nan hasi ku e sindikatonan poko di ku lei di AOV. Mesun kos, papiando ku e sindikatonan di polis, anto djaya banda nan paralelamente nan ta manda e proyekto di lei Staten. Ata aki, komersiantenan, wake up and smell the coffee. E hendenan aki no tin palabra. Nan a bin pa masakrá e komunidat di nos yu di Kòrsounan i nan no tin kunes. Kiko nan tin ku hasi pa proyektá lokual e último 20 añanan nan mes a bin ta hasi robes? Pasobra kasi sigur Schotte den 23 luna tambe krea henter e kaos aki. Kòrda bon, ekonomia di mundu ora e bai malu, bosnan no duda ku ta Schotte su falta. Bosnan lo tende nan papia. Ta Schotte su falta. Shonnan, pueblo di Kòrsou, laga nos ta habrí i honesto ku otro. Tur aña, presupuesto di bo pais su gobièrnu ta alrededor di, nan nos wak e sifrasnan di 2011. Na 2011, nos tabata papia di 1615 miyon florin. Bosan konosé e bedrag ei? Nunka di nos bida nos no lo weta nan huntu ni riba nos kuenta di banko ni riba ningun papel ku nos haña benta abou. Ta riba e dokumentonan aki kaminda bo plaka di belasting ta drenta ka di gobièrnu ta akumulá e tipo di bedragnan aki huntu. Na aña 2012, 1679 miyon florin. Shownan tur aña, no? Bo kontribushon den ka di gobièrnu, ku bo pago di bo loonbelasting, ku bo pago di bo grondbelasting, ku bo pago di OB ora bo bai hasi kompras, ku bo pago di tur e kontribushonnan ku atrabes di tempu na momento ku bo bira un forsa kapital den nos pais, abo ta kontribuí, tin sèn ta drenta den ka di gobièrnu. Tur e fundashonnan, proyektonan ku tin ta haña supsidio durante e último 10, 15, 20 añanan, ora nan bisa bo no tin sèn òf nan a kita e supsidio. I un saludo pa nos amigu señor Feco Gomez, ku tin años ta yuda. Pa alrededor di 1000 pa 1200 hóben, di un manera òf otro, drenta den kontakto ku un instrumento di músika den e pais aki, Fèko, wake up and smell the coffee. Ora nan bisa bo no, ku no tin sèn. No ta pasobra Schotte a gasta e sèn. Ta pasobra e sèn t'ei, pero nan ke gast'é di otro manera. Nan no ta konsiderá e proyekto un proyekto importante. That's it. I asina, pa tur esnan ku den e último simannan, lunanan, fe dia, a baha gabinete Schotte, di e forma inkonstitushonal, manera esei a sosodé, tur e fundashonnan, tur e gruponan di deporte, di diferente aktividatnan den e pais aki, ora falta algu, anto no ta tira falta riba gabinete Schotte, no shonnan. Tur aña tin alrededor di 1600 mion florin den kaha di gobièrnu. Danki na bo kontribushon. Esun ku bo ta paga i bo no ta keda sin kumpli kuné. Ku ta bo kontribushon mensual na bo komunidat, nan a disidí ku nan ke gasta e sèn di otro forma. Anto nan no ta duna prioridat na lokualnan ku nos den pasado a bin ta duna prioridat na momento ku bo ta tin un gobièrnu elegí demokrátikamente. Ke men, laga nos papia kla ku otro. Pa abo i ami, nos tur dos komprondé otro manera mester ta. I na e organisashon di DMO, e realidat ta ku gobièrnu ya kaba den e proyekto di lei ku mañan ta bai wòrdu tratá pa oumento, no, esun di omzetbelasting ku nan lo fiha un fecha pa bai wòrdu tratá, ya kaba nan a kontestá nos bosan karta. I nan a bisa nos den memorie van toelichting. Tende kiko e gobièrnu kontestá e komersiantenan di Punda. De voorgestelde lastenverzwaring dient dan ook niet alleen door degenen die in Curaçao woonachtig zijn te worden gedragen. Om deze redenen zullen ook bepaalde bestedingen die doorgaans mede door toeristen worden gedaan, zwaarder worden belast. Gelet op de aard van deze goederen en diensten en de prijzen hiervan in Curaçao in vergelijking tot andere toeristische bestemmingen, is de regering van mening dat de belangrijke toeristische sector hiermee niet onnodig wordt geschaad. Anto wak na papiamentu. Gobièrnu manda kontestá. Tur e komersiantenan di Punda, otro banda, ku tabata apsorbé antes e OB di 6% pa laga aparentá ku nos ta duty free, nan manda kontestá nan ku si e OB subi bai 9%, segun nan análisis ku nan a hasi, te ainda Kòrsou ta mas barata ku e otro destinashon turístiko di e region aki. Esei ta lokual nan ta kontestá riba página 3 di e memorie van toelichting di e lei ku nan a manda pa oumento di tarifa di OB di 6 bai 9%. Anto bo ta hinka nan den un komishon, laga nan kere ku nan ta formando parti di algu konstruktivo pa nan por duna nan kontribushon i bo tuma na kuenta nan dolónan. Esaki ta e realidat. Pueblo di Kòrsou, mas i mas medida na kaminda. Mas i mas. Anto, m'a komprondé tambe ku den e proseso aki, p'e oumento di e grondbelasting, nan a kalkulá ku nan ta bai haña 10 mion florin. Anto pa e taksatornan ku ta bai evaluá bo tereno, abo su tereno i bo kas, su balor, na un economische waarde, nan ta saka 2 mion di e 10 mion pa nan por paga tur e taksatornan ku ta bai hasi e trabou aki nan servisionan. Ke men, shonnan, bèrdat, hala faha mara, pasobra e gobièrnu di traishon, e gobièrnu ku a wòrdu formá a base di diferente engaño durante e kampaña elektoral. I e último nuebe añanan ku diferente òf den e kaso aki un di e miembronan di e koalishon aktual a engañá su votadónan durante mas di nuebe aña ku e tabata bayendo Westpunt anto despues el a lora bai Mahai, no Fuik, un ta Fuik el a bai, ta Mahai el a bai. Einan e kier a sinta semper, meimei di nan, pa nan batié riba su lomba. Òf manera el a hasi último aki na Hulanda, ora nan a puntr'é, anto ta tin ku para a lo macho pa su palabranan ke el a bisa, paso nos si un ta lubidá. Na momentu ku rapòrt Rosenmöller a sali, 30 di sèptèmber 2011, Helmin Wiels, ora nan a kuminsá papia ku hulandesnan ta bai grijpen na Kòrsou, el a laga sa ku e lo manda nan bèk den saku pretu, anto el a kue nan demostrativamente na su sede riba djasabra, anto mustra tur hende kiko ke men ku saku pretu. Anto djei nan a sali tur lokual awe nos tur konosé komo e verhaal di body bag. Anto awor bo ta sintá dilanti nan? Periodistanan ku ta hasi bo pregunta, anto ba check out. Bon ta para pa bo palabranan. Awor diripiente e saku pretu a bira saki Sinterklaas. Ai ai ai. Dios par nos, shownan. Awor e saku a para bira saku di Sinterklaas. Te kaminda mi sa, ta saki pita Sinterklaas ta usa, no saku pretu. Saku pretu, nos tur sa eksaktamente kiko señor Helmin Wiels tabata ke men. I m'a komprendé ku diferente mensahe el a manda awe, pero mi ta rekomend'ele stòp di papia riba Schotte. Kuminsá atendé ku gobièrnu. Kuminsá para pa lokual bo ta hasiendo ku bo komunidat. Belasting tras di belasting, OB di seis pa 9%, ta bai fia 700 miyon florin endeudá pais atrobe, awa ku koriente a kuminsá subi ku un hotel a haña un resibu di 207 mil dòler pa su konsumo di awa ku koriente, anto ta bai manda 40 trahadó kas. Ta hòmber, anto sali bai atendé e personanan aki ku no por soportá mas e situashon ekonómiko ku bo gobièrnu, ku bo ministernan ta bezig ta pasa komo faktura na komunidat di Kòrsou. Stòp di papia riba mi. Goberná. Asumí bo responsabilidat. Anto ora bo gaña, ayanan na Hulanda, ku awor ta saku di Sinterklaas bo ta ke men, shownan, saki Sinterklaas ta saku di pita. No saku pretu ku bo ta bai kuné. I bo tabata ke men body bag. Saku pa hinga hende den dje, manda nan bèk Hulanda. Sea hòmber i atmití i para pa bo palabranan. A manera nos amigu ta bisa, awor bo a bira Dochi Warapa. Un saludo pa Gilmar Pek Pisas, ku ta riba su ruta saludando bayendo kas tur su konstituyentenan ku ta vota p'e, un kustumber ke tin promé ke yega aya den e dushi zona di nos dushi isla ku yama Bandabou. Un saludo pa Bandabou kompleto. Dochi Warapa. T'esei bo ta. Zip patras. No dilanti. Shownan, nos no ta gasta tempu na hende ku ta ibou, pasobra ta ibou nan lo keda. Nos ta dediká tempu na kosnan sano. Nos a informá bo awe, grondbelasting, nan ta ei subié. OB ta na kaminda, e proyekto di lei ta den nos man. Komersiantenan di DMO a haña un bòftá mesun kos ku e sindikatonan di polis, sintá na mesa ta papia ku gobièrnu, djaya bandanan nan a pasa e lei, bai Staten te ku nan aprob'é. Na mi wak kua mas tin na kaminda, sí, tin un lei mas na kaminda ku ta esun di kambionan di e lei di winstbelasting ku tin ta maka ku offshore, eseinan nos lo nos lo Nos lo butele, nos ta weta ku miembro di MFK tambe, señor Jamaludin ta skuchando e programa, un saludo p'e tambe. Skucha pa bo siña. Anto finalmente, shownan, un proseso kaminda den e próksimo simannan atrobe nos lo tin diferente reunionnan den Parlamento. Atrobe rapòrtnan di SOB, nos lo tin eerste ronde di Fafeik. ku por fin e minister ta bin kontestá. I djaluna esun di drug tank ku manera bosan sa un par di siman pasá nos a dediká hopi tempu na dje. Finalmente nos tin diferente puntonan ku nos lo bai tratando den e simana aki manera manera nos a bisa semper e programa Prohibí pa Lubidá aki a wòrdu kreá pa nos por informá bo. Informashonnan ta keda drenta. Tin un website di un partido polítiko down no? A Sumanta? Messagenan ta drentando ginanan sinku, diesocho. Korekto. Informashonnan ta drenta ginanan. Aparentemente tin un partido polítiko di koalishon ku no por paga ni su domain name di su website di su partido. Messagenan ta keda drenta sinku, diesocho, bintikuater, sinkuenta i ocho. Sí, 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 korekto. Ya, san, tin un miembro, un partido di koalishon di e grandinan, ku nan a kaba di benta nan website abou, anto nan ta bisa spesífikamente, nan ta bisa, "This website is currently unavailable due to billing issues. Please visit again later." Aparentemente situashon ekonómiko a hit e partido polítiko tambe. Pero ya, 5 18 24 58, manda bo SMS. Laga nos sa. Bisa mi si. Sigui denunsiá tur lokual ta sosodiendo den e pais aki. Bisa mi ku nos tin ku para pa lokual abo a primintí den un proseso elektoral. Kaminda lo bo bai krea kuponan di trabou. Kaminda lo bo bai baha kriminalidat. Kaminda lo bo bai forma nos hóbennan pa nan por drenta den e sirkuito di labor den nos pais. Anto kiko nos haña awor aki? Ata nos aki. Ata nos aki. OB. 9%. Grondbelasting. Abo penshonado. Abo ku a traha, laborá, logra paga bo hipotek, kanselá tur bo debenan i bo ta doño awe di bo kas i bo tereno, ata un proyekto di lei pa masakrá bo un bia mas, hinka nan brasa den bo saku, tira man riba bo pòtmòni, bai balorisá bo kas a base di su balor ekonómiko i dal bo ku un oumento di grondbelasting. Ke men, awor bo ta doño, anto awor di lokual bo ta doño di dje, de paso, de paso, nan ta bai over na kita mas sèn for di lokual ya kaba atrabes di e periodo di e seguro médiko básiko, sin bo dòkter di djente, sin bo dòkter di wowo pago, nan a oumentá bo kontribushon ku lo bo tin ku duna na e fondo di salubridat públiko. Awor nan ta bai pa lokual bo ta doño di dje, na lokual bo a traha i porfin ta di bo. E ta riba bo nòmber. Bo ta bai lag'el atras pa bo yunan, pa bo nietunan. Anto e gobièrnu ta bini ku un oumento di grondbelasting. Awor aki ta ekonomische waarde nan ta bai midi. I ojalá, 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 pueblo, bo ta realisá kiko ta sosodiendo na e momentonan aki ku un gobièrnu di traishon, un gobièrnu a base di engaño ku a wòrdu formá i ta masakrando nos ekonomia, ta masakrando e oportunidatnan ku nos tin. Mientras tanto nos ta na Caracas, nos a bai bishitá e proyekto Sambil. Ayaná na Caracas, e mall mas grandi. Nos a publiká e video ayera riba nos Facebook. Mi ta invitá bo un bia mas, subi tur e tiendanan ku ta bai habri den Sambil Kòrsou. Kuponan di trabou, invershon di shen miyon dòler den nos pais. Bai wak e diferente tiendanan ku ta bai habri den e pais aki. Diferente tiendanan ku ta bai logra haña un apertura pa abo. Abo, yu di Kòrsou, abo ku tin ta buska kuponan di trabou nobo. No esun ku ta wardando un hende pèrdè un trabou pa abo haña su trabou. Tiendanan ku ta bai habri pa abo por haña un kaminda pa bo laborá. Tiendanan manera Steve Maiden, Mario Hernandez, Pull and Bear, Chevignon, Bershka, Optica Caroni, komersiantenan lokal ku ta link. Ku markanan ku ta biniendo Kòrsou pa nan habri nan tiendanan ayanan den Sambil Kòrsou. Casio, La Senza, Woman's Secret, un di e lingerienan ku a bira masha popular despues di Victoria's Secret den e último añanan aki. Mus, Aldo, asesorionan Aldo, ku ta e sapatunan zowel pa hende hòmber i hende muhé. Zara, ku a habri na Kòrsou, pero awor aki e komersiante ku a habri Zara ta bai habri den Sambil un Zara di 2170 vierkante meter. Corono Sport, Carolina Herrera, Nine West, Springfield, shownan masha hopi pa menshoná. Pero esaki tabata ta realmente trabounan hasí dor di un gobièrnu elegí dor di un pueblo, no parakaidista, no esnan ku a kai ku parashut, no, skohé dor di bo, ku a traha pa krea ekonomia. Renová bo parkenan. Krea maneho kaminda tabata falta maneho. Traha riba un proseso pa Aqualectra sania i duna bo e preis manera mester ta, di awa i tambe koriente. Pero no. No. Enkuesta sivil, fundashon Misakua, Shonnan, puntra bo mes ken ta pagando, finansiando tur e fundashonnan aki tras di kortina. Pa awe, ora bo tin ku goberná, ta goberná bo tin ku goberná. Bo tin ta goberná anto bo ta ataká Schotte tur dia. Bon, ta den kampaña elektoral nos ta anto? Mi ta puntra no. Mi ta puntra pa mi sa. Mi ta puntra. Mi number di telefon, sinku 12 12 77, bèl mi bisa mi. Ta den kampaña elektoral nos ta? Pasobra mi wet e anunsio. M'a tende ku tin kampaña na Venezuela, ku tin elekshon 14 di aprel 2013. Pero mi ta sa ku tin kampaña elektoral. Un ta forma bo forma bo gobièrnu, laga mi na pas, laga mi trankil, laga mi hasi mi kos ku mi pueblo, laga mi papia lokual ami ta kere ku politikamente mi tin ku komuniká ku mi komunidat. Abo goberná. Stoi yama korant konta nan ku baña sa di buitenlandse zaken dos ambtenaar prominente. Shownan, hasi bo trabou. Hasi bo trabou, goberná. Kaba di masakrá e pueblo manera bosan ta bezig ta hasiendo. Anto awor tin miembro di parlamento di koalishon ta manda komunikado kuestioná subida di OB. Bon aprob'é kaba. Bon aprob'é na yanüari ora bo a aprobá presupuesto 2013. E sifrasnan den presupuesto 2013 ta a base di kálkulo di un OB di 9%. Anto awor bo ta bin manda komunikado? Shownan, no hunga dòbel kara ku e pais aki. No hunga dòbel kara ku e pais aki. Hasi bo kos. Laga Schotte trankil. Laga ami hasi mi politica. Laga ami hasi mi kos, paso dia ku tin ku skohe, pueblo lo sabi di bunta su voto di konfiansa den e direkshon korekto. Abo goberná awor aki. Para pa lokual ba forma i goberná. Anto ojalá mi ta tin nada di cuestiona. Ojalá mi ta tin nada di critica. Ojalá bosan tabata creando cuponan di trabou y di berdad lo tabata combatiendo criminalidad. Pasobra e unico manera pa combati criminalidad ta door di crea salanan di deporte, canchanan di futbol, canchanan di beisbol, p'e hoben bai deleita su mes cu cosnan sano. No kreando un situashon kaminda den su kas e ta wak su mama i su tata ta yora pasobra nan no sa kon buta pan i kuminda den kas p'e yunan chikí por kome. Anto nan ta rekurí na lokual nos niun no ke pa nan rekurí. Bai wak den bo mes. Ta goberná bo tin ku goberná i krea un situashon. Stòp di papia riba MFK. Stòp di papia riba Schotte. M'a bisa bosan kaba, e siman aki mi ta bolbe bai afó i lo mi ta sintá ku presidente i eks presidentenan di pais na mesa. Fo'i bosan asuntu ki mi tin di papia ku nan. Mi por. Anto dia mi tin ku usa e relashonnan aki pa mi pais bai dilanti, mi lo sa kon hasié. Pero in the meantime, ta bo ta gobernando. Goberná e pais. Krea mas sambil. Krea kupo di trabou. Krea ekonomia di bèrdat pa e pais aki por bai dilanti. Paso ta esei ta lokual nos tur ta anhelá. Paso ami si no ta hiba oposishon djis pa hiba oposishon. Ojalá mi no ta tin nodi di ta den polítika i mi por a bai hasi lokual mi gusta hasi den sektor privá. Ojalá. Pero lamentabelmente, durante e último binti añanan un ta tin gobièrnunan ku a krea kuponan di trabou. Un ta tin gobièrnu ku a krea perspektiva nobo ni vishonnan real, duradero pa e pais aki avansá. Nos tabata bahando belasting. Nos tabata kreando pais Kòrsou atraktivo pa invershonistanan bin invertí. I awor ki lo úniko ku bosan ta praktikando ta polítika simplista kaminda ta bai over na krea mas impuesto pa tin mas sèn den kaha di gobièrnu, anto e resultado ta ku ta e pueblo di Kòrsou ta wòrdu fakturá Tur lokual finalmente bosnan tin mester den kaha di gobièrnu pa por krea awe e situashon sano, salú i sigur ku bosan no sa di brinda nos komunidat. Klaru, mi ta eksitá, mi tin ku eksitá, ta dediká kuater bia binti kuater ora riba mi En bes di goberná e pais, en bes di krea kupo di trabou, kuantu kupo di trabou boso a topa nan riba kaya? Puntra nan kuantu kupo di trabou nan a krea den e lastu wikènt aki. Wak kiko nan por kontestá bo. Kada un di nan ku ta den parlamento, Alex Rosaria, señora Moses, Eugène Cleopa, Helmin Wiels, Seintje, Cordoba, Mike Franco, ora boso a topa nan, puntra nan kuantu kupo di trabou nan a krea. Humphrey Davelaar, puntr'é kuantu kupo di trabou bo a krea pa mi yu por bai studia anto bin bèk bin haña trabou. Puntra nan. I tempu bai laga nos. Ah no, mi tin kuater minüt mas. Weki number. Sa hòrta mi kuater minüt. Nos tin kuater minüt, shownan. Pero nos ta kalma. Pero puntra nan, puntra nan. Anto, shownan, bisa mi si mi ta inkorekto. Manda mi e si. Manda mi e si, sinku diesocho binti kuater sinkuenta i ocho. Mi ta fout di eksitá pa lokual ta sosodé den mi pais? Manda mi e si. Pa mi sa ku mi tin ku sigui òf mi tin ku stòp. Pa mi sa ku mi tin ku sigui òf mi tin ku stòp ku e programa Prohibí pa Lubidá. Awor bo ta goberná tur dia bo ta papia riba mi. Bon, e korant ta bende si bo no menshoná Schotte? E korant ta bende? E radio no ta haña sintonia si no papia di Schotte? Have a heart. San bai hasi bosan trabou. Bosan a forma gobièrnu di traishon a base di engaño. Bosan tin poder ehekutivo, bai goberná. Anto shonnan, pueblo, no laga nan gañá bo. No bisa, no laga nan bisa bo ku nan no sa kiko e gainan ta hasiendo den fòrti. Ta nan a buta nan, anto ta nan ta duna nan opdracht tur dia. Ta nan ta duna nan opdracht pa subi grondbelasting. Ta nan a duna nan opdracht pa subi OB bai 9%. Ta nan. Humphrey Davelaar, Helmin Wiels, Alex Rosaria, Glenn Sulbaran, ta nan a duna nan opdracht pa hasi tur lokual ta biniendo bo direkshon. Ayera, parkeerplaats di un komer, un un tienda masha grandi, apenas dos outo riba parkeerplaats. Dia 11 di mart. Nos no ta ni na mitar di luna ainda. Dos outo riba parkeerplaats sinku or di atardi. Di un di e tiendanan na Kòrsou ku tin mi ke men 5 or di atardi djaluna 30 pa 40 outo por lo muy menos. Anto maña un hende mi di kuné bou a kuantu outo tin riba un parkeerplaats e di ku mi pero dikon bo ta putra mi ko'i? Paso tin ora bo ta midi no e moveshon ekonómiko den bo pais ke outonan ku tin na e tiendanan. Pero esaki ta un di e tiendanan ku Ora tin auto, bo ta weta, ey, tin moveshon. Dos auto riba e parkeerplaats. Un parkeerplaats di mas di 3000 vierkante meter, apenas dos auto. Awor si ekonomia ta pegando. Anto bosan sigui papia luma riba Schotten. Kon nan ta bisa? Mas nan papia, mas nos ta krese. Mas, mas godem, mas brisa, mas godem. Saludo tambe na Anthony Godet. Tambe ta siguiendo e programa. Sí, Antonius, bo mester a skucha mi, Amadeo. M'a bisa bo. Awor aki lo bo ta den mi banda, pasobra mi tata bisa mi semper, e alumno. a surpasá e maestro. Sí. Awaki, bo lo skucha, e alumno? Awaki lo bo ta tei den mi banda. Nos lo hiba e lucha aki manera mester ta. Sin traishon. Ke bèrdat. Pero danki pa e apoyo. Anthony Amadeo Godet, ke tu bai? E tei. E ta lòs. E tambe ta biba e dolónan aki. Shownan, djamars anochi. Un anochi kargá. Hopi emoshon. Mi sa, e ta inevitabel. Mi ta un ser humano. Hopi kos, demasiado kos ta pasa den nos entorno. Pero nos ta sigui. Nos no ta give up. Sinku diesocho, bintikuater sinkuenta i ocho. Telefon aki no ta stop di vibra aki den. Hopi message a drentando. Mi kier bo sigui ku e programa. Ta asina ta papia, sigui defendé nos pueblo. Si, sigui bo ta bon. Si. Dikon penshonadonan tin ku sigui paga? Shownan, e gobièrnu ki no ta respetá e pueblo di Kòrsou. E no ta respet'é. Esaki ta e konklushon definitivo di riba tur e proyektonan di lei ku mi ta wetando. E penshonado nan no tin miserikòrdia p'e. Nan no tin. Nan no tin. Kere mi, nan no tine. 5 18 24 58. Laga eseinan sigui brota, laga nan sigui yega. Pero nos a yega na final di e programa. Nos ta gradisí boso un bia mas. Dispensa pa si e radio zona na un momento un tiki demasiado duru. Eksitashon mi no por evit'é. Pasobra ta prohibí pa lubidá kiko a sosodé den e pais aki. Shownan, mester bin un reforma elektoral. No por sigui vota, anto despues ora nos haña e poder di bo voto, nos ta hasi lokual nos haña ta bon ku bo voto. No, mester bin un reforma elektoral. Abo mester haña refleho di bo eskoho den e gobernashon ku ta sinta goberná bo pais. Danki pa permití nos den bo kas. Un bonochi, te djaweps anochi, 8 or di anochi, riba e frekuensha tan skuchá, Radio Mas. I e potrètnan ta online, bo sa mes wak kon nos a wòrdu transportá di Maiquetía te Caracas p'esnan ku ke rabia un bia mas. Bai rabia wo riba e potrètnan fresku, nobo, ku nos a kabi buta riba facebook.com/schottegerrit. Bonochi. Ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda bou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikí mi rei di mundu.